ʻāiʻa vau terā hōhoʻa. ʻUa teʻei roa vau nui. Terā mai te auē o teie metua vahine tā tātou e ʻite mai ra, te tahi motoraʻa o tei tupu atoʻa tāna tamahine tei taparahi, ʻua faʻatae ʻoia i te tahi hororaʻa, tē vai atoʻa ra teie nei taʻahiraʻa e faʻanahohia ra i teie nei pupu, i mua hoʻi i te mau ʻohipa ʻiʻino, hōʻē manihini tā tātou e fāriʻi roa mai i teie nei pō i roto i tā tātou veʻa Tahiti, Havaiʻi Bennett, mero atoʻa i roto i teie nei pupu e faʻanaho ra i teie nei taʻahiraʻa i te 28 nō teie ʻāvaʻe Tetepa. Hoʻi mai roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau nō te heheni nei, te oraraʻa faʻaroʻo, fārereiraʻa uʻi ʻāpī, i muri mai ia te fārereiraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i teie hepetoma, nā vai rā ʻoe e fāriʻi i te feiā ʻāpī nō Hitiraro, te uʻi ʻāpī nō te fārereiraʻa o tei haere mai i teie matahiti nei, 80 rahiraʻa o rātou. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, te pō tāpati teie hoʻi taʻahiraʻa, te marite Ryan Gorman, te ʻaito i teie mahana nei, mai reira i Manuiti, teie atoʻa tataʻuraʻa ʻaito haʻaponaponaraʻa i te tino, te tuʻeraʻa pōpō nō teie heheni nei, Dragon ia te ʻaito, ʻāreʻa ʻīpīraʻa heivaraʻa ia tō Parinui, hau i te 400 rahiraʻa feiā ʻāpī. Terā mai, ʻutuāfare Māʻohi, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, teie uiraʻa nā tātou i teie ruʻi, teie hoʻi rā oraraʻa tāne, tāne, ʻaore rā te oraraʻa vahine, vahine, ʻua riro i teie mahana ei haʻapeʻapeʻaraʻa, e manaʻo hepohepo, feruriraʻa atoʻa ra nā rātou, e aha rā te hiʻoraʻa a te tōtaiete i teie nūnaʻa taʻata, pāhonoraʻa nō teie heheni nei, faʻaineinehia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, ia Rarahu Mahaʻa. Tiʻamā, faʻatiʻamā i tō rātou parau, tē fāriʻi ra tātou ia Mans Tahiti, rohi pehe tuiroʻo nō te fenua nei, e faʻatiʻa mai ʻōna te ʻohipa tāna i ora mai, ʻa faʻaroʻo mai na. Lorsque j'ai compris que je trouverais pas ma place, j'étais un I te taime vau i māramarama ai i te ʻohipa i tupu i roto iāʻu, ʻua manaʻo ra vau ʻaita tōʻu e vairaʻa i roto i tōʻu ʻutuāfare iho. I roto i tō tātou iho tōtaiete, ʻua topa roa vau i roto i te hōʻē tau hepohepo e te peʻapeʻa atoʻa. Manaʻo e hia taime e faʻaruʻe, tāora i te tau era, ʻua ʻāpeʻehia vau i te hōʻē taote manava, i te mea ʻua tāpae roa vau i te hōʻē faito, ʻaita e nehenehe e ʻōtohe faʻahou. Parau teimaha, fāriʻi-ʻore-hia i terā ra tau i te ʻutuāfare, manaʻo faʻaruʻe, i teie mahana ʻua ora ʻoia mā te faʻaitoito, tiʻa atoʻa nō te faʻaʻite pārahiraʻa tōna i roto i teie nei ao. J'ai la chance incroyable. Auaʻe te here o tōʻu metua vahine, ʻua amo ʻoia te hopoiʻa o tāʻu i amo noa na nō te faʻatiʻa iāʻu. E auaʻe te hīmene rāveʻa atoʻa teie nō te tiri i te mau manaʻo faʻahapa, e nā te reira atoʻa i faʻaora iāʻu. Nā teie hīmene ānei, ʻaore rā nā te mau hōhoʻa e pēnihia, mai tā teie taote manava atoʻa ia e rave nei nō te faʻaʻite atu i tōna tāpaʻo tauturu i teie nūnaʻa, faʻaʻohipa nei te mau ʻū, te hōhoʻa mata, ʻaore rā i tō rātou reo, ei fauraʻo, ʻia faʻatura-atoʻa-hia tō rātou parau. ʻUa hiti mahuta roa vau i te mau fifi i orahia mai e tōʻu mau hoa. I teie poʻipoʻi faʻahou ā, tāuʻa-parau māua e hōʻē mero nō te tāʻatiraʻa SOS Suicide. ʻAita te mau rāveʻa i navaʻi roa, mea fifi nō te pāhono i tā rātou mau aniraʻa. ʻUa ʻitehia te tāfifi ra rātou i roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare, i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻitehia, ʻua pūrara atoʻa i niʻa i te tahua natirara. I te fenua nei, ʻaita te mau tītorotororaʻa i ravaʻi nō te numera te mau ʻohipa ʻiʻino i ravehia i niʻa i teie nūnaʻa taʻata, i te fenua Farāni i roto i te mau pūʻohuraʻa a te tāʻatiraʻa Homophobie 2024, tē vai ra te tahi mau numera. 2377 mau ʻohipa ʻiʻino i tāpaʻohia i niʻa i teie mau LGBTQIA+. ʻIa faʻaauhia te matahiti 2023 e te matahiti 2022, tē maraʻa noa ra te mau ʻohipa ʻiʻino i niʻa i te mau LGBTQIA+, i niʻa i te tahua natirara. Tūtavaraʻa atoʻa teie nā te tāʻatiraʻa Cousins Cousines, peretitenihia e Karel Luciani, mā te tītau atoʻa te rima tauturu. ʻUa matara te parau nō te LGBTQIA+, tē toe noa ra i te haʻapurara faʻahou teie parau i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita rā e maraʻa ia mātou anaʻe, e tiʻa ʻia tauturu atoʻa mai e te mau tiʻa mana. Te tahi rāveʻa pāpū atoʻa nō roto mai ia i tō tātou faʻatereraʻa. ʻEiaha e tāpeʻa i te parau, fārerei i te mau taʻata, faʻatiʻa mai tō tātou parau, tāpiri atoʻa i te mau mero atoʻa o te mau tāʻatiraʻa e tauturu nei ia tātou, te reira atoʻa te tahi mau tauturu e vai ra i roto i tō tāua rima. Terā mai, faʻaea noa tātou i niʻa i te parau o te feiā ʻāpī, ʻua ʻite tātou i teie mahana nei te rahi noa atu ra i te ʻūʻana noa atu ra te mau ʻohipa ʻino atoʻa i niʻa i te tino o tō tātou nei fenua, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i rāpae aʻe i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia oti hoʻi te mau hora haʻapiʻiraʻa, tē ʻitehia ra te mau ʻohipa ʻino i niʻa ānei i te taparahiraʻa piahi e te pō piahi, ʻohipa atoʻa ia ʻo tei tupu i roto i teie nei ʻoire nō Paea, hōʻē ia metua vahine o tā tātou e faʻaroʻo mai i tōna mau manaʻo, tei tuʻu roa i te tahi hororaʻa, uiui, fārerei-roa-hia atu ʻoia i te pae paʻi nei tō mātou nā papaʻi veʻa Rarahu Mahaʻa, e ʻo Laure Philibert. Tōʻu tamahine, ʻua tāparihia ʻōna e te tahi tamahine, e ʻua pēpē roa tōna mata, e tē vau māuruuru terā mau peu, ʻua tāpapa vau ʻāua mūtoʻi nō te horo, e nō tuʻu terā ʻohipa i mua i terā, i mua i te tiripuna. Hatu. E ʻere mea ʻōhie nō metua, nō metua. Nā mua aʻe metua haʻapiʻi mai tō tamariʻi. Te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻere vāhi nō te taparahiraʻa taʻata. Nō te haere haʻapiʻi. ʻIa tuʻuhia te mau rāveʻa nō te faʻaroʻo ia rātou, nō te tauturu ia rātou. Rā mai tūʻatiraʻa i teie nei tumu parau tā tātou e fāriʻi ra i tā tātou manihini i teie nei pō Havaiʻi. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie hehē nei. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi. Tē ʻite mai ra tāua i terā tumu parau, te parau o te feiā ʻāpī, tō tāua 19 matahiti, terā peu e ʻitehia ra, te motoraʻa, ʻaore rā te feʻiʻiraʻa te tahi te tahi. Nō teie tau, ʻua ʻē na terā tau atoʻa tō ʻoe. I tāʻu neneʻiraʻa, tē haere ra vau i te haʻapiʻiraʻa, e tē vai, e vai ra noa teie fifi, e tāputo noa te taʻata, nō te faʻaʻite atoʻa ʻo vai rātou, e tē vau ʻite mea e ʻere te ʻohipa ʻāpī. E hiʻo nei ʻoe, e aha te tumu, nō te faʻaʻite mea pūai aʻe vau ia mea, ʻo vau aʻe te mea pūai aʻe, mea paʻari aʻe vau te tahi. Nehenehe e parau te reira, te mau taime e vai ra te fifi, e tē rātou e hinaʻaro e haere mai i te fifi, e tāputo rātou. Mai te vai ra, mea rahi taime, nō te faʻaʻite ʻo vau teie, e nō te faʻaʻite, e tē nehenehe ʻoe e parau hōʻē atoʻa iāʻu, ʻaore rā hōʻē ʻohipa, e paraparau iāʻu, e tāputo vau iāʻu. ʻUa ʻite ʻoe i terā peu tō ʻoe tamariʻi ra, teie mahana e taureʻa ʻoe, tē ʻite noa ra ʻoe i terā peu, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, i te mea tē haere noa ra ʻoe i te haʻapiʻiraʻa? Tē haere noa ra vau i te haʻapiʻiraʻa, mai teie nei 19 matahiti tōʻu, ʻua rahi mātou. E tē vai ra faʻahou ā teie fifi nō te mea ʻua paʻari mātou. Mai tāʻu neneʻiraʻa, tē ʻite ra vau te tamaiti, e vai ra noa teie fifi. Terā noa. E, tā ʻoe e hiʻo ʻoe i teie nei tumu parau tā tātou i ʻite aʻenei, e hape nō vai? Te haʻapiʻiraʻa a te metua, tā ʻoe hiʻoraʻa? Nōʻu, e hape nā te taʻata atoʻa ra. Nō te mea e tē vai ra te taʻata e ʻite, e vaiiho noa, e vai ra te metua, te mau taime e ʻite rātou e aha te ʻohipa e nehenehe e faʻahaere, ʻaore rā e ʻite rātou, ʻa ʻoaʻoa, mea maitaʻi e tāputo tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa, mea ʻua parau teie māmā, ʻua parau ʻōna, te haʻapiʻiraʻa, e ʻere hōʻē vāhi nō te tāputo, e vāhi nō te haʻapiʻi. Nā te taʻata atoʻa ra, nā te hau, nā te taʻata atoʻa ra o te fenua. Mai te peu e pauroa taʻata e haere mai tauturu, e tē vai ra teie fifi. Te tumu ʻoe i ʻāmui mai i teie nei pō, tei roto ʻoe i terā pupu, tē haʻamauhia ra te tahi taʻahiraʻa, ʻaita e hopeʻa ʻāvaʻe, 28 nō tētepa, faʻanahoraʻa o terā taʻahiraʻa o tā ʻoutou i manaʻo mai, ʻo vai tā ʻoutou e piʻi ra, haere mai taʻahi? Nehenehe e parau, e parauhia nā te taʻata atoʻa ra nehenehe e haere mai. Mai te peu e māuiui ʻoe nō te mea, tē vai ra tāʻu e hoa ʻua topa i roto i te rāʻau taʻero. ʻAore rā tē vai ra tāʻu e hoa tē tāputo noa nō te faʻaʻite, te hoa e vai ra te fifi. Mai te peu e vai ra hōʻē taʻo tē ʻite ra ʻoe, ʻaore rā tē topa ra i niʻa iā ʻoe, ʻa haere mai. Nō te ʻohipa noa terā tē piʻihia nā te taʻata atoʻa ra o te taʻata, ʻa haere mai. E nūnaʻa tātou, e ʻa haere mai tauturu ia te taʻata atoʻa ra. E manaʻo ʻoutou i te taʻahi nei, e rāveʻa terā e faʻaroʻohia mai te poroʻi, e ʻitehia mai ra, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, te tahi rāveʻa. Nōʻu, e haʻamata mai terā. Nō te mea mai te peu e faʻaea noa i te fare, e parau noa ʻa fiu teie, e tē haere i mua. E haʻamata nā muri atu ʻohipa mea iti, nō te haere roa i mua. E haʻamata nā muri atu taʻahiraʻa, e parauhia terā, nō te fiu, nō te raurohi o te nūnaʻa. Nō terā e haʻamata te reira, nō te faʻaʻite te rauhirahi o te nūnaʻa, ʻa haere mai, e haʻamata mai terā, oti nei e vai ra te taʻo nehenehe e parauparau, e oti nei e nī terā e taui te ʻohipa. Terā taʻahiraʻa tā ʻoutou i taʻahi ʻoutou nō te aha? Te ʻava, e aha te tumu parau tā ʻoutou i tuʻu i mua? Tē vai ra te ʻava taʻero, ice, tē vai ra te tāpūtōraʻa, e tē vai ra te ʻohipa fifi e nehenehe e tupu i niʻa iho i te tamariʻi, ʻaore rā i te taʻata paʻari. Pauroa terā e fifi nō te tamariʻi e nō te taʻata paʻari. Nō terā teie te parauparauraʻa. Hau roa atu ananahi tē vai ra terā faʻanahoraʻa i niʻa i tā ʻoutou tahua natirara, mea nāhea te taʻata e haere ra nō te haʻamāramarama ia rātou e aha te faʻanahoraʻa Havaiʻi? E parauhia ananahi e ʻite hoʻi te parau mau, mea haere i Papeʻete terā ʻohipa mau hoʻi, haere i Papeʻete, e mai te peu e hinaʻaro ʻoe e ʻite te taʻatoʻaraʻa o te taʻahiraʻa, haere ʻoe i niʻa iho i teie tahua natirara. Te tahua natirara, Stop à la haine, Stop à la violence, Stop à l'harcèlement, tē vai ra terā i niʻa iho ia Facebook, e ʻite te taʻatoʻaraʻa, e nāhea e tupu i niʻa iho terā. Havaiʻi, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, māuruuru atoʻa, nā roto i tō tāua reo, ʻaita atu e poroʻi mai ʻō nei, faʻaitoito. Māuruuru te fārereiraʻa. Terā homa, i roto atoʻa i tā tātou veʻa nō te heheni, hiʻo mai tātou i te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini, te ʻimiraʻa i te rāveʻa e haʻamaitaʻi atu ai i teie nei tumu parau, te tumu ia o te rururaʻa o te tahi tōmite tiʻaʻau i teie nei tumu parau i te ʻāpoʻoraʻa rahi teie hepetoma nei, hiʻo, nāhea te faʻatūʻati i te mau tāpura ʻohipa i te taʻatoʻaraʻa o te mau pūai ora e rohi ra i roto i te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini, hiʻo nō tātou i te fenua nei, 18,000 ʻutuāfare e ora ra i roto i teie nei ʻimiraʻa faufaʻa haʻapāpūraʻa. Hau roa atu, Juliano Tautu, Emma Mathieu. ʻA toru hepetoma i teie nei, toru ʻīrava ture haʻamaitaʻi e faʻahotu atu ai te parau nō te fāriʻiraʻa manihini o tātou, ʻo tei māʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa hinaʻaro te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi e faʻaroʻo i te manaʻo nō roto mai te huiraʻatira, e te mau taiete i haʻaara nō te fāriʻiraʻa manihini. E aha te mau tuhaʻa ʻohipa e tītauhia e haʻamaitaʻi atu ā, ʻua tere atu rātou i te mau pae mātuitama. L'accueil des populations, notamment des Te fā e haere e hiʻo ʻua tano ānei te arataʻiraʻa ture i niʻa i te mau ʻohipa e ravehia ra i te hinaʻaro o te nūnaʻa. Tei matara mai ʻua tūʻati tō rātou manaʻo i niʻa i te papa ture o tei māʻiti. Inaha ʻua haʻamaitaʻihia te tuhaʻa moni nō te mau hōtēra. ʻUtuāfare nehenehe te reira e haʻamaitaʻi atu i tā rātou ʻohipa. Nehenehe atoʻa te reira i tauturu i te mau fatu hōtēra ʻutuāfare nō te tātaʻiraʻa i tā rātou mau fare. E te tiaʻi atoʻa ra te huiraʻatira i te poritita pāpū nō te tuhaʻa o te fāriʻiraʻa manihini. Des politiques du secteur du tourisme. ʻIa au te tauraʻa te hau fenua, 600,000 rātere tā Pōrīnetia i fāriʻi i roto noa 10 matahiti. Terā rā, ʻua taui tāna faʻanahoraʻa i teie mahana. Haʻapūai te faʻatiani a Pōrīnetia i te mau rātere moni. Nō reira, tītauhia e faʻanaho i te tahi mau hōtēra ʻutuāfare ʻāpī. Les projections pour pouvoir atteindre le chiffre estimé. Faʻanaho 450 hōtēra ʻutuāfare ʻāpī i roto i nā matahiti e toru e haerehia mai, 250 hōtēra ʻutuāfare ʻāpī nō nā hitu matahiti i muri mai te auraʻa, i roto 10 matahiti ʻua nahonaho teie mau hōtēra ʻutuāfare. ʻIa au atoʻa i te hinaʻaro o te huiraʻatira e te mau tāvana. La création de nouvelles clés d'hébergement. Nō te faʻatupu i teie ʻōpuaraʻa, tītauhia e faʻatiani rāpae au atu ia Pōrīnetia, e te tuhaʻa ʻohipa ia e ravehia ra e te pū Tahiti Tourisme. Tae noa atu nā te ara, tītau atoʻahia e tere nā roto i te mau motu, nō te haʻapiʻi e faʻaineine i te mau tiʻa e ʻohipa ra i roto i teie tuhaʻa. En réalité, effectivement, lorsqu'une stratégie est établie sur Tahiti, Te fā teie pū Tahiti Tourisme, tere e fārerei i te mau upoʻo faʻatere, te mau taiete e ʻohipa ra i roto i teie tuhaʻa, e vai ra i roto i te mau motu nō te faʻaineine haʻapiʻi ia rātou, fārerei i te huiraʻatira, fāfā i tō rātou manaʻo, te ʻoire atoʻa i niʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere ʻa-tau, e aha te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa nāhea ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tano atoʻa hoʻi i niʻa i te hinaʻaro o te mau rātere. Parler du même langage. Te pāpū nō te ʻimi i te rāveʻa, e ʻia manuia teie faʻanahoraʻa, e hōroʻa te pū fāriʻiraʻa manihini, e te pū tapihoʻo tapihaʻaraʻa nō te fenua, i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa i te matahiti 2025, faʻataʻahia te reira nā te mau taʻata atoʻa e ʻohipa ra i roto i te mau hōtēra ʻutuāfare. Terā, haere atoʻa mai ra tātou i te pae o te oraraʻa faʻaroʻo, teie tūʻatiraʻa i rotopū i te uʻi ʻāpī nō te fare riʻi Huahine tō Vairaʻo, hōʻē hepetoma rātou i roto i te fārereiraʻa, tuhaʻa o te ʻori, te heivaraʻa, tere mātaʻitaʻi atoʻa ra i te mau ʻohipa atoʻa e vai ra i Vairaʻo, ʻāreʻa i teie pae poʻipoʻi nei, te tuhaʻa o te haʻamoriraʻa, terā mai te mau tātararaʻa. I roto i tōna ʻahu uʻi ʻāpī, Faʻaineine noa ai te mau hīmene inaha te papa haʻamoriraʻa nō te poʻipoʻi tāpati nei, nā te fare riʻi ia. Hau hoʻi te pureraʻa, te fāriʻiraʻa tō Vairaʻo. I Huahine te uʻi ʻāpī nō Vairaʻo i te matahiti i maʻiri, i teie haereraʻa, nāna e fāriʻi. ʻIa ʻite te uʻi ʻāpī nō Vairaʻo i tō mātou parau, tō te fare riʻi. E nā reira atoʻa te haereraʻa mai tō mātou ia rātou ra, ʻia ʻite atoʻa mātou i te parau nō Vairaʻo. ʻŌ nei ia mātou e fārerei ai nā roto ānei i te haʻapiʻiraʻa, nā roto ānei i tā tātou ʻori, pauroa te reira mau mea. E rāhiri. I roto i teie haʻamoriraʻa, nā pāpaʻi parau rahi a te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi tei ʻāmui atoʻa mai. Tō te uʻi ʻāpī e tō te faʻatereraʻa. Tē vai ra te parau nō te heiva, tē vai ra te parau nō te mātaʻitaʻiraʻa ia i teie nei mau vāhi atoʻa e vai nei i roto tō mātou nei ʻoire nō Vairaʻo. E tē vai atoʻa ra terā tere i te hopoʻo. Nō terā ia mau paturaʻa i vai na nō teie hōrue o tei tupu iho nei, Jeux Olympiques. Muri mai te māʻa vārua, te māʻa Tahiti tei faʻanahohia nō teie mau manihini. Rā mai te mātarohia te mau pō tāpati atoʻa tā tātou ʻāpī tūʻaro, teie hoʻi ia heivaraʻa pare nui nō te pitiraʻa o te taime, faʻanahohia nō te feiā ʻāpī o teie ʻoire, hiʻo atoʻa mai ra tātou te tuʻeraʻa pōpō Dragon, te ʻaito i teie matahiti, i Manuiti, tē vai ra teie nei tataʻuraʻa o te ʻaito, pāhoʻi o te haʻaponaponaraʻa i te tino, nā reira teie nei taʻahiraʻa o tei tupu i teie pāpaʻi nei, terā mai ia te mau tātararaʻa. 116 kirometera te taʻahiraʻa Tahiti Nui nō teie poʻipoʻi nei mai Punaʻauia ia Vairaʻo. Te ʻaito nō teie mahana, te marite Ryan Gorman, ananahi te toru ia o te tuhaʻa, Papeʻete, Vairaʻo. Piri te 30 tiʻahapa feiā tataʻu nō te tiʻaraʻa ʻaito nō Porinetia nō te haʻaponaponaraʻa i te tino, te vahine, te tāne, pae tuhaʻa tataʻuraʻa i faʻataʻahia i napō nei. E nehenehe parau, ʻua ineine mātou, mai te fenua, hōʻē aniraʻa atoʻa nā roto teie tūʻaro nō tō tātou peretiteni, Moetai, e te mau faʻatere hau atoʻa, nō te tautururaʻa nō teie fārereiraʻa e teie aniraʻa. Nehenehe tātou i haʻamau i ʻō nei i ō tātou nei. ʻUa riro atoʻa te tataʻuraʻa i te faʻaineineraʻa i te mau māʻona nō te ʻāvaʻe ʻātopa 2025, nō te South Pacific i te fenua nei. Pae nā Dragon e toru nā pīraʻe, nā te tuʻeraʻa tāpaʻo i haʻapāpū i te pūai o Dragon i napō nei, tōna hoa ra tīaʻi tāpaʻo Jonathan Torohia, tei iāna te ʻāuʻa o te mau ʻaito, hōʻē, hōʻē hoʻi āna pae piti, i tae i niʻa i te tuʻeraʻa tāpaʻo. Pīraʻe, e pupu pāpū, pupu pūai roa. Teie nei, ʻaita, ʻa faʻaroʻo e mātou tā mātou coach, nā fea hauti, hauti vai nā mātou nō te pōtia, nō te pōtia. ʻAe, teie nei, ʻaita, ʻua manuia tātou, e ʻoaʻoa e tātou nō terā fā tā tātou i hinaʻaro, hopeʻa. Te piti o te tuhaʻa, i te tanu i hopeʻa. E ʻua hoʻi mai mātou, e ʻua au tā mātou rē. E i te taime tuʻeraʻa tāpaʻo, ʻaita mātou i manuia. E vai nei parau e, ia, māuruuru ia Dragon, māuruuru nō te tuʻeraʻa haʻaviti tā mātou i te epo. I Tinihau, tē ʻiritiraʻahia te pitiraʻa o te heivaraʻa pare nui, hau i te 400 uʻi ʻāpī nō roto mai te mau aroā o Pīraʻe, ʻiritihia nā roto i te tataʻuraʻa o te vaʻa. Parau nā terā, e tē vai ra faʻahou ā, tē vai ra volleyball, basket, football, athlétisme, pauroa terā mea. Mea faʻahiahia roa nō te mau uʻi ʻāpī? E, mea faʻahiahia roa nō rātou, hiʻo nei vau ia rātou, e, mea faʻahiahia roa. Te paeraʻa pōpō, te tuʻeraʻa pōpō, te hororaʻa, faʻanaho-atoʻa-hia i te roaraʻa o teie hepetoma. Terā mai hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei roto maʻa te miti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi pō hepetoma ʻāpī, te veʻa Tahiti, haʻapaʻohia mai tātou nei ʻaito, ʻoia hoʻi ia Juliano Tautu, nō ʻō nei fāriʻi mai e te tāpaʻo nō te aroha, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.